Al-Imamul A'zam Al-Faqihul Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah, di dalam menakib beliau pertama yang disebutkan adalah nasab, silsilah keturunan beliau. Beliau itu adalah bernama Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Alawi bin Muhammad bin Alawi bin Ubaidillah ibni Ahmad bin Isa bin Muhammad bin Ali bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin ibn al-Imam Al-Husain ibn al-Imam Ali bin Abi Talib wa Sayyidah Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau yang ke-17 dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama beliau adalah Muhammad. Abah Sidin Ali, Kai Sidin Muhammad, Datu Sidin Ali lagi. Nah, Muhammad ini diberi gelar oleh orang-orang yang terkemuka di situ, di Hadramaut itu, dengan gelar yang banyak. Ada yang menggelar Ustazul A'zam, guru agung, guru besar. Ada lagi Al-Faqihul Muqaddam, seorang fakih yang terkemuka. Nah, ini gelar-gelarnya diberikan oleh orang-orang yang mengagumi tentang keilmuan beliau, yang mengagumi tentang hal ihwal beliau. Lalu orang-orang memberikan gelar kepada beliau dengan gelar yang sangat mulia, yaitu Al-Ustazul A'zam Al-Faqihul Muqaddam. Ini gelar barian orang, kada maulah seorang kada. Maulah seorang itu ngarannya hendak minta muliakan. Tuan guru misalnya ngarannya Tajuddin, ditulis di KTP Tuan Guru Tajuddin, kada mau kalau kayak itu. Nah, maulah seorang gelar Tuan Guru atau Kiai, itu Kiai, Tuan Guru, itu gelar yang diberikan oleh masyarakat yang mengakui keilmuannya. Nah, jadi ini gelar semata-mata beliau dapat dari para tokoh-tokoh di Hadramaut waktu itu, sehingga dapat gelar yang demikian. Dan kada ada sekolahnya gelar ini, gelar Faqihul Muqaddam itu kada ada sekolahnya, kada ada universitasnya, ada. Murni pemberian dari para tokoh-tokoh pada waktu itu. Nah, lalu beliau disebut dengan sebutan Faqih Muqaddam, sampai-sampai orang bisa kada ingat lagi ngaran sidin siapa, karena sudah terlalu masyhur dengan sebutan Faqih Muqaddam. Padahal ngaran sidin adalah Muhammad bin Ali tadi. Beliau itu wafat malam Jumat 30 Zulhijjah tahun 653. Umur beliau 79 tahun di Tarim Hadramaut, dan kuburnya sampai sekarang masih diziarahi orang di Hadramaut itu. Wa khalafa minal aulad khamsah, dan beliau meninggalkan anak 5 orang: Alawi, Abdurrahman, Abdullah, Ali, dan Ahmad. Menurut riwayatnya, semua anak-anak beliau ini adalah aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, para habaib yang ada di seluruh dunia ini, kebanyakannya dari zuriat Faqih Muqaddam ini. Artinya para ulama-ulamanya, tokoh-tokohnya yang di timur barat dunia ini, umumnya dari zuriat Faqih Al-Muqaddam ini. Seperti As-Segab, nah itu zuriat Sidin, Al-Idrus, Al-Habsi, Al-Kaf, Al-Attas bin Agil, Al-Musawa, Al-Jufri, Al-Hamid, Al-Muhdar. Nah, itu semua adalah turunan daripada
Imam Al-Faqihul Muqaddam Muhammad bin Alawi. Dan sampai hari kiamat pasti ada wali-waliullah yang dari zuriat beliau ini, ujar para tokoh Alawiyin. Nah, para muhibbin rahimakumullah, Al-Faqihul Muqaddam sunniyun syafi'iyun asy'ariyun faqihun sufi. Faqih muqaddam itu adalah seorang yang beriktikad ahlu sunnah wal jamaah. Iktikad beliau iktikad ahlu sunnah wal jamaah, bukan syiah, bukan mu'tazilah, bukan. Wahabi belum ada saat itu, belum ada. Kadang-kadang lagi Wahabiyah ini hanyar-hanyar aja. Beliau ahlu sunnah wal jamaah, syafi'iyun, dan beliau adalah penganut mazhab Syafi'i. Walaupun beliau sangat alim dalam ilmu fikih, dan beberapa orang yang mengusul agar beliau membentuk mazhab baru, tapi beliau tetap ikut mazhab Syafi'i radhiyallahu anhu. Daripada alimnya beliau ilmu fikih, banyak orang mengusul agar beliau menjadi imam tersendiri, mazhab faqih muqaddam. Tapi beliau tetap berpedoman mengikut kepada mazhab Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Makanya disebut Syafi'iyun. Di dalam tauhid beliau itu Asy'ariyun, Asy'ariyah. Karena ahlu sunnah itu kada lepas daripada Asy'ariyah. Faqihun, seorang ahli faqih, sufiyun, dan orang yang sufi, orang yang tasawuf. Huwa qutbut tariqah al-alawiyah atau tariqah sadah Bani Alawi atau tariqah sadatil alawiyin. Beliau itulah dikenal sebagai pimpinannya tariqat alawiyah, atau bisa juga disebut orang tariqah sadah Bani Alawi, atau disebut tarikat Sadatul Alawiyin. Lebih masyhur di kalangan kita tarikat Alawiyin. Itu imam a'zamnya, imam besarnya adalah Al-Faqihul Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi radhiyallahu anhu ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah, jadi tariqah Alawiyin ini merupakan salah satu tariqah di antara tarikah-tarikah yang mu'tabar, yang bisa dijadikan pedoman untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tarikahnya artinya jalan. Nah, kita menempuh jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah sebagaimana jalan yang telah dirintis oleh para tokoh Alawiyin ini. Nah, itu arti tarikah. Para aulia Allah berbagai macam jalan cara mereka untuk bisa dekat dengan Allah. Imam Ghazali demikian cara beliau sehingga beliau dekat dengan Allah, sehingga cara beliau disebut tariqah Al-Ghazaliyah. Imam Abul Hasan As-Sadzili, beliau sedemikian cara menempuh jalan untuk jadi orang yang ma'rifat kepada Allah, sehingga cara beliau itu disebut tariqah Sadziliyah. Nah, para habaib Alawiyin dan imamnya Faqih Muqaddam ini ada cara juga bagaimana mereka itu bisa jadi aulia Allah, bagaimana mereka bisa dekat dengan Allah. Nah, cara-cara yang mereka lakukan itu disebut tariqah Bani Alawi atau tariqah Alawiyin. Nah, para muhibbin rahimakumullah, jadi sekian banyak tarikat, ratusan mungkin tarikat. Cuma ada yang mu'tabar, ada yang bisa kita katakan baik, ada yang di luar daripada jalan yang lurus atau yang sudah menyimpang. Di Indonesia ini ada jam'iyah, organisasi yang menyaring-nyaring mana tarikat yang lurus, mana tarikat yang sudah menyimpang. Itu ada tarikah, tarikahnya, ada jam'iyahnya, ada organisasinya yang diketuai oleh Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan.
Para muhibbin